Amagqwetha kaMnumzana uMusenegi athi yayinguGqirha Richard Lebete owayekhokela iphulo lokufudusa izigulane eziphazamiseke ngokwasengqondweni zase-Life esidimeni zisiwa kumaziko abucala ngokomyalelo kweyisakuba ngumphathiswa wezempilo uGqirha Qedani Mahlangu kwi-email kwaye yayiluxanduva likaGqirha Lebete uqinisekisa ukumiliselwa kwale nkqubo. HOD and Dr. Lebete, you have to drive this process to provide leadership. These NGOs are dishonest, double exclamation mark. Dr. Lebete, do you agree that what the former MEC, Mr. Qedani Mahlangu, was doing was to instruct you to provide leadership and to drive this process? Yes. uGqirha Lebete uyaziphik'izityholo zokuba waxelela amagosa kwintlanganiso ukuba le nkqubo kufuneka igqitywe kwangexesha kwaye inkulu baphathiswa yaseGauteng uMnumzana David Makhura yayikule ntlanganiso ngethuba kuthathwa ezinye zezigqibo. Dr. Lebete, Mr. Musenogi's testimony will differ with yours in that he will indicate that you were in that meeting and you did utter those words. Yes, that will be okay, but what I'm saying is that I personally do not remember being in a meeting with the Premier uttering those words or demanding that the project be delivered on time. MEC, yes, and the department, but I've never been in a meeting with the Premier in that regard. Ukanti iyaqhuba inkqubo yokuphekwa ngemibuzo ngentsimbi yesibini emini nje. Okay, thank you very much.